A ver, el primero que entra en la arena. Il primo che entra nell'arena. Es el torero. È il torero. Torero es la persona principal. È la persona, il personaggio principale. E per finire il torero ritorna col mantello rosso, però. Difícil de entender, ¿eh? Difícil. Caballeros, a caballo y con la lanza debían romper la cesta o meter la lanza en aquella vida. Como la